Ne oldu abi? Video çekiyor. Şöyle devam et. Gidin o yukarıda manzaranın oradan. Oradan aşağıya yol var. Var mı? Tamam, var mı? Tamam. Köpek var mı? Yok var. Şuraya fotoğraf çekilir ama ha. Yani belki 5-10 tane çekmişimdir. Şimdiden en güzelini şey yaparsın. Yol yok mu? Şuraya uçup boklarla çık. Yol Mahmut Hacı'ya çıkıyormuş. Hayırdır ya? Mahmut Hacı var. Yolun sonu. He. Haydi haydi. Ne diyor? Doçka ne lan? Doçka var ya. Ha Doçka. Uçakta var gibi abi. He. Teröristlerin değil mi lan? Binlerken çeker misin? Sanki yol var gibi şurada. Gel gel ben de gidiyorum. Bak hareketlere bir bak. Allah'ım. Benim yolum. Gel gel.
Abi bu kısımları paylaşma. Bu kısımları sil. Abi. Somuncu babanın merdivenlerinden sonra hiçbir şey ya. İyi çekti mi? İyi çek. İyi çekiyor değil mi? İyi çek, iyi çek. İyi çek. Peki ile çektim. Evet, insan bir tırsıyor. Öyle dursana öyle. Bekle. Tamam bir dakika. Yağmur doğası mı ya önemli olan? Bence kar duası falan olması lazım. Çektin mi? Tamam. Of, başım döndü. Bacakları titredi. İçecek alıyor musun? İçecek almıyor musun?